الذكرى العظيمة. تفضل سيد الرئيس. Unadi ukombozi pia, ye daula ibenuha, hasibabu yahe dini pvo yatsangaya hunu Komoria. Narikeni ya mahaba ya upvendza ya masiwa yetru, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa raeleya, Mola nde yarisaidia. Narikeni ya ndzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na dunia. Beramu isipepeza, rangu mwezi 6 ya juillet, ye daula ibenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba ya upvendza ya masiwa. Wakati yanu, rimwambiani ukaya rika udunga le djimbo la twaifa, na ngaridjo sabiki wanu ikao ni mhuu wahe daula ikao apvaha nde hutuba yahahe. Comoriennes et Comoriens, mes chers compatriotes, mesdames et messieurs, honorable assistance, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alors que nous célébrons en ce jour, comme tous les ans, le nouvel an musulman en ce dernier jour du mois sacré de Muharram, premier mois du calendrier et un des quatre mois bénis de l'islam, je tiens à vous adresser mes vœux de bonne santé, de bonheur et de réussite pour vous-mêmes et vos familles respectives. Aussi bien vous qui êtes dans notre territoire de quatre îles, ainsi que nos frères et sœurs de la diaspora. Je joins ainsi mes prières aux vôtres en ce début du nouvel an 1441 de l'Hégire, pour qu'Allah, le Tout-Puissant, comble notre pays de ses bienfaits, de ses faveurs, et renouvelle pareille occasion pour le peuple comorien et l'ensemble de la Oumma islamique dans la paix, la sécurité, la quiétude, le progrès et la prospérité. Ce mois de Muharram est le symbole de l'ère nouvelle inaugurée par le prophète Mohammed, paix et salut à son âme, qui a émigré à Médine, marquant ainsi une rupture radicale avec la société d'antan, en instaurant avec l'Hégire une société et un État modèle, économique et social, égalitaire et juste, fondé sur le socle de l'islam. Notre bien-aimé prophète a ainsi bâti ces relations humaines saines et équitables et a fondé une communauté portée par des valeurs universelles et les droits humains et partagea un seul destin. Il a enfin instauré la Constitution de Médine qui proclame pour la première fois dans l'histoire de l'humanité l'égalité entre les croyants. Célébrer ce mois ne signifie pas non seulement organiser des cérémonies grandioses pour parler des faits historiques de notre prophète et sermonner et prononcer des sermons, même si c'est nécessaire. Mais il signifie aussi et surtout tirer les enseignements du prophète pour corriger nos conduites, faire notre examen de conscience, nous remettre en cause, évaluer nos pratiques de tous les jours, notre foi, notre conviction pour tracer notre avenir. Le Nouvel An musulman est donc un moment de recueillement et d'introspection. C'est le moment où tout musulman renouvelle son engagement de croyant, prend à nouveau des résolutions pour s'améliorer, donner les preuves de son amour à son prochain et contribuer au rayonnement de son pays, de sa nation, à une vie toujours meilleure à ses frères et sœurs. C'est pour cette raison que je choisis ce jour du Nouvel An pour lancer un appel solennel à la mobilisation générale pour prendre un nouvel élan et donner un nouveau départ à notre cher pays. Pour y parvenir, nous ne devons écarter personne ni abandonner personne à mi-chemin. Nous allons mobiliser toutes les intelligences, les bonnes volontés, les énergies, les initiatives pour faire de ce pays un havre de paix et de prospérité. Je vous appelle toutes et tous, mes chers compatriotes, à l'intérieur du pays et dans la diaspora, à nous accompagner dans cette belle aventure de faire des Comores, comme on l'a toujours dit, un pays émergent d'ici 2030. Mes chers compatriotes, le pays dispose d'un nouveau cadre institutionnel fonctionnel qui nous donne l'opportunité de briser le cycle du sous-développement et de réussir là où nous avons échoué, en tirant les leçons de nos échecs pour créer les nouvelles conditions de réussite. Le plan Comores émergent en cours d'élaboration est une vision réelle du développement de notre pays, une vision pour laquelle tous nos patriotes, tous nos partenaires bilatéraux et multilatéraux se sont montrés disponibles et s'activent pour nous soutenir et nous accompagner dans ce long processus. Ce grand dessein, ce grand projet de société pour les Comores, nous devons le poursuivre ensemble, en écartant l'esprit séparatiste, communautariste ou partisan. Nous sommes la solution de nos difficultés socio-économiques. Nous sommes la solution de nos problèmes de gouvernance. C'est dans le dialogue et l'apaisement que nous pourrons réussir à améliorer la qualité de la vie de la population. Bien entendu, notre pays, comme tous les autres pays d'ailleurs, ne dispose pas suffisamment de ressources pour relever à lui seul les grands défis qui nous attendent. Il a besoin du soutien de la communauté internationale pour lui permettre de lever les contraintes d'un espace budgétaire insuffisant afin d'atteindre les objectifs fixés. Les performances enregistrées ces trois dernières années doivent donc être consolidées afin de donner une crédibilité à notre politique économique et encourager nos partenaires à accompagner le pays dans le processus engagé. C'est dans ce contexte qu'une conférence de bailleurs de fonds est programmée pour lever les fonds destinés au financement du programme et du plan ambitieux de l'émergence des Comores. Avec l'appui et le soutien de nos partenaires, nous voulons mobiliser les ressources financières nécessaires devant soutenir le développement de notre pays. Il s'agit d'une échéance capitale. Le président français Emmanuel Macron nous a fait l'honneur de parrainer cet événement et de l'abriter à Paris. Ce geste témoigne l'intérêt que porte le président français pour le renforcement et le renouvellement de notre coopération. Mes chers compatriotes, l'année passée a été marquée par le cyclone qui a frappé notre pays au mois d'avril dernier. Les importants dommages et les pertes évaluées ont touché tous les secteurs sociaux, la base économique du pays et a impacté la dynamique de croissance et de l'activité. À l'occasion de cette nouvelle année musulmane, je voudrais renouveler mes condoléances les plus émues aux familles endeuillées, ma sympathie aux personnes blessées et ma solidarité avec celles et ceux qui ont été affectés à différents degrés par cette catastrophe. Le gouvernement reste mobilisé pour que ces hommes et femmes, ces enfants puissent se relever, puissent se relever et assurer une prochaine et bref, reprendre le cours normal de leur vie. Je réitère mes remerciements à nos partenaires bi- et multilatéraux pour leur soutien multiforme. Un plan de reconstruction s'intégrera dans notre dynamique de développement et dans notre plan Comores émergent qui sera présenté à la conférence des partenaires au développement d'ici la fin de l'année. Mes chers compatriotes, je reviens du sommet de la SADC et de la 7e conférence internationale de Tokyo pour le développement de l'Afrique, qui constituent également de belles opportunités pour mobiliser les pays voisins et les amis des Comores et les inviter à nous accompagner. J'ai été réconforté par les entretiens et les échanges que j'ai eus avec les chefs d'État et de gouvernement et les hommes d'affaires à ces différentes occasions et je reste optimiste quant à leur contribution et leur apport en termes d'expertise et de conseil. Cette année 1441 commence donc avec de belles perspectives pour notre pays. Qu'Allah le Tout-Puissant nous aide à les concrétiser et exauce nos vœux et nos prières visant à placer les Comores sur le chemin de la paix, de l'espoir et du développement. Je vous remercie. Watukufu wa Komori, mlio hundani, amsiju, walio pvondze diaspora, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hama nde zamba pvanu, unu usiku mtukufu. Mufti hazamba, baika alhamdulillah, mwaha djana hafanya saya, unu mwaha hafanya dakika 45. Apvo hama haka unsaza zi dakika 15, ndje ntimize safa ya mwaha djana. Sha kudjo karadhi ni kazi ntsanu hau 10, nifanye 25 mesomo. Nambe ukaya mwaha mwema ka Mwenyezi Mungu apvendze. Wa kheri. Nambe ukaya omwaha unu, tsi bora kaona djana. Ndo usherehe. Ridja hata Mwenyezi Mungu namrehemu, Prince Said Ibrahim adadja kauhentsi wo usiku, uke usiku wa fête. Wadja kausherehe yo midjini, harumwa mabavu pia, sha ridja randzi mwaha djana, ramba uka tsi ndo kaike fête bahi, sha kairi rionane kidaula, ronese muhimu yaho usiku unu, hau ye muhimu yaho mwaha wa hijri. Yapvo, ngamdjo karadhi. Be shughuli inu, tsikandza rifanye djana. Ande mezi 29. Sha tsika safarini, kaudja pvanu djina. Wagede manda kaufanya leo inu. Sha woga mambo pvanu ngarudjuka no mweka Mngu apvendze, e shughuli ngaridjo ifanya, e mezi 29 ya Dhulhidja. Wakati yo ngarantsizao, ye midji ne mabavu, heli wadungo usherehi, no fête wo usiku unu wakina nafasi ya ufanya. Isabwa kahari ye daula ngwafanyao, ikaba ngwafanya tsi heli. Ni mana ka ngarifanyao mwezi 9 wa Dhulhidja, yapvo mwezi wo niha, yapvo yo fête, wanu wandao harumwa ze hazi. Unu mwaha, ufanya mna exception à la règle, rifanya fête maudu, sha pvala ye fête uka usiku ndzima, ndo usiku wahe ye Muharram. Yapvo, amzikoresha bashinu, Monsieur Mufti. Nihurumie wanama wa Widadi Fadjiri Said. Pvoko wakana ngwaone ada ya ufête usiku unu. Waufanye majlisi ya 29. Wende wambe uka randzi mwaha neka Mngu apvendze, osiku iyo sirikali ngwarengao. Wadjo watsahe siku ndo wadjo wafanye. Antu kaina siku wadjo ufanya, ngaridjo ukadasi yayo ka Mwenyezi Mungu apvendze. Kwezi watukufu, mwaha mwema wa baraka ka Mngu apvendze. Hasontsi pia, si wa Komori, si zamba rahundani la pvondze. Sha mbe ukaradhi mtwe maso spécial, yaho wananyasi wa Maore walo hundani, ake Maore ya Komori. Nambi wananyasi wa Maore ukaya, ngari mwandzaoni, ngari mstehuni, nyi ndo wananyasi, mdru tsunguwa mwandzani, sha mdru katsunguwa mwananya. E mwana kaureza limbo la twaifa muna mrehemu, hamba uka sharti hanya hadari be dini. Nge, yo ndrongo muhimu kwa ngiapvo, ngari zingarosa bashinu, rimwambie ukaya mwaha mwema ka Mngu apvendze, Mngu adjaanlie harumwa maha itso mindji pvanu, ridjo tsanganyiha, risherehe usuru pvanu ika Mwenyezi Mungu apvendza. Wanama walo harumwa diaspora, niwambe izo nambiwa na nasoma ore. Uka si umstehini, si umwandzani. Ngaridjo ukaya umwendeleo wahe ntsi nda lazima ritsanganyihe pvwadzima rendelee. Nge ngamomba Mngu apvendze, uka Amadi Eliza hamba pvanu, ukaya ridjuwa ze zapvira, Amadi Eli mutamani mwambieni, uka pvanu si wanadamu. Pvanu mwanadamu, ye sawa na mtsoba nyama, sha Mungu hama pvaro zimeshiya. She ikhtilafu yahatru naye, ndo uka Mwenyezi Mungu haritukuza. Si mndru djuwa ze mbi hafanya, mndru habadili hafanya ndjema. Yaani, harumwa Qur'an, ngo ndo kana mufti, والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه فمنهم من يمشي على رجلين فمنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء. Yaani, Mwenyezi Mungu haumbu ze espèce pia kizungu ha madji. Hambe senu ni kati yao. Basi, ngapvo warambayao, apvatsu wamba nyoha. Ngapvo wahonda mindru mili, mtsu ndopvi. Ngapvo wahonda mindru mine, zo nde ze mbuzi, ne ze mbe, ne ze mpunga. Yewe ndo ha mindru mili ndo mtsu mvumbua, mtsu mdjua. Ngapvo mdjuao, mtsatsa subuti mvumbua. Sha ye ikhtilafi yaho wandru pia, ndo uka Mwenyezi Mungu hamba ka, ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر. Hatimiza hamba, وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Iyo nde ikhtilafi yahatru no wandru wala. Ndo uka leo inu rikubali ukaya rifanye na izo rafanya, yapvo naribadili rifanye ndo kweza. Ngaromba mwaha unu ribela kheri zindji kamwe. Amomba mwaha unu ye kheri ya handani, ndo Usilamu, neema Mwenyezi Mungu. Riamini, inu neema Mwenyezi Mungu yarinka. Hauka Usilamu, Mwenyezi Mungu kakaupvehe mahala kahandza, kapvatsi mndru akauseye Mwenyezi Mungu. Sha pvela kahandza. Rihundre bahati, rihundre neema inu. Ndo ngapvo na shukuru Mungu. Rombe Mungu ka e fursa inu. Amadi Eliza hamba, ka unu usiku utukufu, mtrume yakaulawa Maka hwenda Madina, rombe Mungu Mwenyezi Mungu adjaanlie dini inu, rishinde rizingare, heli yahamba. Ni Mwenyezi Mungu mtrume yaroresa yahamba, ridjuwa unda ze faida zahe kubwa pvendze. Hunu duniani na akhira. Haka mwana wenu mara hunu. Ngapvo wandru pvoko, pvatsungo fikiri dunia ba. Mndru ahundre mapesa, ende zahe harumwa tourisme, yende la plage, ya siahe. Basi, sisi Mwenyezi Mungu haritaka djo ufanya izo, harudi tsena ngapvo mndru kakula tsena. Pvenge ngaromba mndru kama weze rihundre zo mbili, rihundre hunu duniani, rihundre na akhira. Bala Arrahmani Rrahim. Heri rafasiriwa, Arrahman, nde unika ndru rehema hunu duniani, Arrahim hawanika rehema akhira. Pvenge ngaromba Mungu rihundre ze mbili kama Mwenyezi Mungu apvendze. Ya pvili kwezi watukufu, ngaromba Mungu Mwenyezi Mungu arinike amani. Kamwe ukarani. Eka ndrongoo heli wakati mndru ngo yambo, aka heli mndru amba woyo dhikra. Na rambilwa ukaya, فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Pvenge wageza pvo wamba ukaya yamba ishiya haka na mbapvi. Pvenge kala ungalamba ukaya amani, amani, amani. Yapvo yo neema raihundra pvanu. Yo neema dja pvanu heli ya kiislamu ya hatru. Yo neema dja pvanu Amadi Eli mufti hamba, ho wazee wahatru waka pvanu waka huzingara amani. Pvenge, baada fungu la raru, na ngwanu wa siasa, ritsidje djalizi ya mana rentsi. Usilamu amani, wandru wapvira waka pvanu, alhamdulillah, rikauona. Uke, nasaba mana wangu utu hawandzanisa. Asali wono, sila tuzalwa djana mashele, bwana hangu. Basi eka yo mashuhuli, ngapvo umani uliyo, wandru kwafanya mashuhuli yala. Na baba ka, wandru saza ba Tanzania, basi harumwa mashuhuli, bala ba Tanzania. Wandru wa milana tsi wadja dokiri, wafanya mashuhuli, baki mkudo kahula ngalopu, kudo kahula khairati, ngedja dokiri, kire kanu wa manao. Ya Allah, inga sida huja hakwezi. Kwezi mna kufanya. Iyo nde hazi wakanayo, hata upande wa kisiasa. Said Ibrahim mwana mdru wa Said Mohamed, ola haka vert, we haka blanc. Ye vert ola haka gauche ya Farantsa, ye blanc ola haka droite ya Farantsa. Basi wandru wa mila na ntsotso djadja wandzanisa. Ili wakentsi wendese ye daula. Haka wandru wa mila na ntsotso ka ila nde hazi yaho wandru wa siasa. Se yahatru ndo ukaya riwandzanise. Range kwezi, nganyi pvanu wandru wazo hangu mila nantsi. Ngamumstehini, ngamumtukuzoni. Haraka mrandzanise. Rende harumwa maendeleo yahe ntsi inu, aka entsi inu yahatru. Djana msafara rakaya, bahi pvo ridjoza tunde harumwa mviyo, sambiya waziri, Ahmed Djaffar ka, eka wende Komori, ambiya Komori kaya e Japon, ngedja fanana na malaika, hau madjini. Tsi malaika, tsi madjini, tsi bafanyisa. Sirika unu kahishe Japon, Japon kaufikira ma, yo tsi bani ha Shini, hau yo tsi bani ha Rusi, hau yo tsi bani ha Marekani. Hata wawana ne Marusi, wawana ne wa Marekani. Basi, wona tsi kiti na isiwa hama ndasi. Hata litri ya gashi kwatsi nayo. Hata gramu ya dhahabu kwatsi nayo. Basi, wa Marekani ndo watrende, ambao puissance mondiale, wakawabiri dao ma Japone, wadja watolwa ni Mashinwa bahadu aluara. Ebe nge kwezi watukufu wa Komori. Hanyu ntsi piya. Karina ulinda madjini hau malaika wadjarekeze ntsi yahatru. Ndasi wasi kwezi. Leo ni karoha. Mndru ngwandzo afanye zafanya hata ende ntsi tsiyo ntso uyivumbua. Haka mufti kadja kere nyumba ba. Wala wazee wahao watsohima wafanye ntsi hata iwasili pvala. Ngede mana rodo hiyo. Emana ritsofanya hatru. Rirende. Aisha wala waloni shartu rahim. Neema mbili, mwanadamu na ilmu. Mwenyezi Mungu atwamba wahi. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. Izo ndizo mtume ambilwa, pvanu mfsara mbi. Kasoma, sha bismillahi. Iyo, ngadjo fisira pvapvo ka de conviction, de foi. Soma, sha ngwandzo amini ndrongo. Basi, بسم الله الذي خلق، خلق الإنسان من علق. Yawarja harumwa science. Pvandre sha nyama, yo ni science. اقرأ وربك الذي أكرم بالقلم, ani hasomesa handziha. Nda yule ambao administration. علم الإنسان ما لم, hamsomo ndrongo zindji za sasa. Menge kwezi watukufu, na mzingaro sabaha tsena. Nambe kaye mongozi harambia Mngu namrehemu, ka etareha ndo hakimu. She tareha yo handzi yo hanu wanadamu. Menge naritsanganyihe randzihe tareha hintsi hatru kwezi watukufu. Haka nge wadjeni, wadja pvanu mahadja mna mengo mitsanu, mono, wakauroha base gurwe tsoka Moroni. Ngedja wasili Mde wala ngedja wasili Mtibiri. Wasi wazikaule ntsi hatru. Sha ndasi wasi ndezo kaulikizi hintsi. Basi apvo kwezi watukufu. Ngapvo neema ndraru harumwa entsi. Ngapvo wandru wa siasa, de politique. Ngapvo wandru wa dini, de dini. Ngapvo wandru wa mila na ntsi, de mila na ntsi. Ila neema nkuu ya heri. Ebe nge kayiri wandru wa mila na ntsi haraka mrenge hazi ya hanyu. Yakaufanywa na wazee wahatru. Pvatsu sisi, hata ndo wasuli ho siku iyo, kamba kazo mharuma à gauche, bala à gauche, à gauche. Dje renge place wakati yo pvatsu tsena. Yasi harumwa ntsi kwezi watukufu. Ntsi, iyo ntsi. Ngiyo na wanadamu, ngiyo na ardhi. Basi yo ka daula kayina na sharia irumiao. Pvalo wakati la l'indépendance ifanya constitution. E constitution ila, ende amba kaya wanu wa lazimu zivote wa loi, ni madéputé. Na ndrongo lazimu président afanye décret. Na ndrongo lazimu ministre afanye arrêté. Iyo nde namna ya leo nde sisi ya hatru. Haini zo kaida rizifanya zontsi pia, sha lazima pvake daula. Tsi ntsi, daula. Neka ngapvo daula, apvo lazima pvake sharia sha urumilwa. Na pvo sharia, pia nge lazima shumie. Mufti, muna mwenjezo mu. Haparo fasiri aya inu. Ya ukaya, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Kunu ritsodo fasiri ukaya, na mtwii Mwenyezi Mungu, na mtrume, na président, mufti basi ndeheliyo, وأولي الأمر منكم, ndanyi ntsi pia. Ndanyi, ngamdjo handa na kumfungu. Nimwambieni, wandani duktera. Ka président hata, ka mufti hata, ubiaze ka mha duktera, ngofanyo zo duktera zao. Tsina subuti nzambe bana. Uwo nde unde nyumba. Uwo nde ulimo. Uwo nde ulowo. أولي الأمر منكم, yapvo uwo, wo maire, wo chef de village, wo préfet, wo directeur, wo ministre, hata ide waswili président de la République. Wenge, na renge zo mana zahe. Monsieur le Zawa nkweza utukufu. Paka si mtukufu. Ya ukaya mtrume, haroha, hila Madina na hazalama. Huno haka mzaha, baike mufti Jawara baka akana mwenye baka Madina. Sha, emana karoha bala ndema kaini. Ila mtrume wa kauniki. Ya ukaya hanikiwa ndrongo hamba zifanye, basi, haini mahala igoki, lazima yende nde Espanya. Ende Madina, hata hafu iho, haziswayi, no haima. Yapvo ikao reshileze rahamba ukaya, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Wage e Komori masomali. Sha entsi yo ndzima. Yapvo ezisiwa izo zahe ntsi ngazidungao izo entsi yahamba. Ngapvo kutuzika la. Tsika Ndzuwani, alhamdulillah, mashababi wanambia kakala. Sharti la ukutuzi wa zisiwa, rida ukutuzi wa mabavu. Na zikaza mahamu, imivurani ya mabavu, na miwano ndo wanaho mabavu. E daula kwa zone na zomana zao kwezi wakuwa. Na ikaze rahanu, ukaba mfulani, mdji fulani, ngwafanya izo wandzao, ula mdji wahe daula, ula bavu lahe daula. Basi, watukufu wa Komori, na mkerani, amnongozo wa mtsudje. Mwana hanyu, mwana alo kuziba, havotelwa ne daula pia. Senge Mungu wote bake ni msaka na luka pia. Apvo leo, titi Farwata, ohanyu Moroni, sha ngendo votelwa Moroni, kudjajo ka gouverneur. Mana ulo gouverneur, na wavotewa ni ngazi za kabila. Leo kama ngwandza kemero mdjini hahe, yo problème yahe, hino mdji wahahe. Sheka mdji fulani ngamwandzo mwana hanyu yake député, apvo mdji wontsi wahanyu, wahe daula. Eka mwana mwana ulake gouverneur wontsi wahanyu, wahe daula. Eka mwana wake président de la République, mdji wontsi wahanyu, wahe daula. Basi kwezo zo mila ntsi ngamba mba za bahe, na rikaze mbaba hanyu, ye midji, ye mabavu yawe yahe daula. Mkana udaula bavu hau mdji afanye ntsi yahahe, afanye zo zahe. Kila kinu. Tumwenge kweza utukufu. Risubiri. Harisubiri hali la kheri kama vile. Nonge kheri nge dohuti. Tumwenge kweza utukufu. Ngarendao harumwa émergence. Yapvo mtwamba ukabila rifanyao. Kufanya hijra, notsi zingoji. Aka hijra mtrume laika physique. Halawa Maka hula Madina. Ika Moroni, haka halawa mahala waka makafiri haka henda te Usilamu. Hata mufti harambia wanka, wa Madina wake ndaje wasilimu, waka mtsaha mtrume wasilimu Madina. Sha pvanga pvo hijra pvo kongiyo Moroni. Na ralamu na yire nde harumwa ndo. Nde hijra nde msana. Upande uwo, haina mndru ngena dhwamana ya lazima ifanye. Sha, naridjoka ngapvo daula. E dhwamana inu nge dungana ne ze daula wa haba, kaba tibapana. Kesi dungana, eka ngofanyo, sha linde zituka unga. Balaho. Ndjaba kula ufanya, si wanadamu, ina hukena dhwamana za hula. Sha ile weibu, utsi ile ufanya nuko itsandiyo. Apvo hale, mdru wahenza. Hata hale, waduka complicité, wangu mbaheza ngwa mtsasa. Asudja harwa wangu ono haya. Hau hari wandru wafu wangu ono haya. Sho kale nungu fanya nuko itsandiyo. Wandru wahino mdafi, yendo rengwenda fungwa, wandru wahino wanene gendarmerie. Yende yafungwa, halafu wandru wadjana ngwatsaha ya toba, kina kina. Kina kina. Wonge, rafanya hijra, ya ulawa harumwa msadjadja, wende harumwa daula, idjo kana sharia iwonela. Kwezi watukufu. Tsivotewa pvanu. Bo Mngu akahandze nanyi bo wakomori. Yinu mdzima wa rata na hundra. Na bo mwana mavira pvanu, ramba hari baha dumaka utuka mfalume, utuka mfalume. Ni mbaba ngo ya paka mbezo. Kauli mara pvanu mhenda tsimila pvanu mila. Ridja tsendele koti so, kada kono ndo mfalume. Basi yinu antsima nyo hulia hangu. Inu dhwamana mwanika. Heli mwanika ule, amtukuda urenge mnike mbungu wadji, mi tsila tabaka. Kaba tibata. Izo nomba Mngu ndo kaya eka ngamroho pvanu, mrohe he mindu, ntsirohe she. Anare tio bakapti mreu, shaba ke mroho mrau, na mfanya mroho kafanya, tiwaze uno, kaminga minga, kaba tibata. Bora ntsirohe mindu, ntsirohe she. Sa, ngamomba Mngu kwezi watukufu. E daula inu ya hatru. Ngarendao harumwa mshiba émergence. Ramba d'ici 2030 yo mahakuma. Yawe émergence yo wo undro, sha ngandora hentsi ze nguzo za ho undro. Asaba kale hantsi mbili, mbaru nne, hata zikiri mfukare. Ye ulo pvanu haba haba djambaji na mke madhwamana beka, endzia nda indunga. Iyo dhwamana hanyu. Yaka, dunga benza inu, rika d'accord ka ngari tanzi yani, yatsende pvanu hafanya ze ntsanu. Tuendelee. Ezo maneno rirengi, riassume sontsi pia. Haka iyo ndo kati watoka ino ngao continuité de l'État. Walisa bwana kwezi watukufu. Rarike université. Ilaika 2003. Siku ha 2006, halafu 2007, waka ufanya mshango wa maîtrise. Basi 2013, tsono mwana, yalawa Maroc ya bala licence ya djabanu, haka handa Bushini nda fanye maîtrise. Université ila jalon émergence. Bala ila mwana djadjifanyia. Ndjafanywa na hangu no tizirwa djake mwana hangu asomwe. Ndjafanywa na mtru yeno tizirwa asomwe sha, yatsifanye daula kamili. Basi namke magarde wa hayo. Namke magarde wa hayo. Sha mndru tsaye lise kudada hazape, wa nyumba haza mfanya makamati djiri. Nganyi madhwamana. Nganyi madhwamana. Pvala dhwamana zihambili. Ngapvo responsabilité, ngapvo culpabilité. Basi, eka kamtsi ma coupable, sha nganyi ma responsable. Sha mfike nganyi ma coupable. Mimi ngami responsable, mimi ma coupable. Kwenye mani hatsi bana. Mara mu juge. Amini ma coupable, sha tibati. Amwone siko mjingu. Eka mndru hambia mndru ka enda uwe mndru ola. Ende hampwa shahidi. Basi ola pvo mndru shahidi, kula shahidi, ola baka enda mwambie, hafungwa, hata kula shahidi. Yapvo ngapvo responsabilité na culpabilité. Basi sontsi pia ngasi ma coupable. He responsabilité ya zingara, apvo ngasi ma coupable pia. Kwezi watukufu. Ngasi harumwa ntsi. Ye ntsi yinu yo ubaki sha nda mo uvira. Tsi nda sibaki. إني جاعل في الأرض خليفة. Basi, eka wapviri ngapvadjao wasaya. Sha wao, kandara warenge Arabie Saoudite, hau warenge Farantsa, hau warenge Chine, wao wa Komori, ngwatsuko djula harumwa bavu lahe Komori wadje. Yawe ngani mtu magadoha. Itareha ntsini, mufti, mze hazamba. Basi, namlejize mbapvi ye, mwangalie mbapvi rétroviseur. Ahmed Abdallah haka pvanu, wakati pvaka parti ndzima na watoto wana. Hadja, hafariki, Mngu ngudjo mrehemu, rende ngarifanya uvoti. Hakana parti yahe, basi ye parti yahe, wakanezi washindwa ni Djohar yakahodja. Iyo ndangwa alternance. Djohar yaka, hata hadja harengwa pve ha La Réunion. Haredjeyi. Rika ufanya voti hakana parti yahe, e parti yahe yakana pouvoir ishindwa ni Taki yaka opposant. Ridja, rika ufanya voti pvanu 2002. Saba ka karina ufanya voti inu kanga we président tilawa, tsi démission. Ye wizara mali, yaheze habari za ndani, yaheze voti kana ndo opposition. Tsihundru ze voti. 2006, tsikana candidat wahangu, hashindwa ni candidat opposition. 2016, wakandwa kana dhwamana pvanu, tsika opposition tsiwashinda. Baike trois tours. Yapvo, naridjifahari ye ntsi yahatru, ngasi ndo djarisoma démocratie. Ngapvo ntsi yarenge indépendance en 1960, juzi ndo waka ufanya alternance politique handani, harumwa maha 70, hau maha 50 ndo ngari ya isha hau. Ya indépendance ya hau. Wenge tsidjikafilishe. Wenge pvanu ngudjoroha, akheri na amani kamngwapvendze, e udjo hudja wo Mkomori. Haka opposition haka pouvoir izo kweli. Sha ngapvo ndrongoo zahe daula, woke izo nge lazimu rizitsanganye. Nde dini, ndo udzima wahatru, nde amani yahatru. Arudjo vurana harumwa ze taratibu, ambao méthode. Sha izo, lazimu zitsanganye. Kwezi watukufu. Anda harumwa endereza. Tsizamba mzile sile ya nyosi pia. Sababu kata harumwa sile ni ngapvo kamwe kimna kilo emiri ya usiamu. Hama hadi sasa kilo ya université ndo hamba hunu. Wanga alhamdulillah. Ewenge, ndo mgongo ya mzani, azuka ufanya hazi pvanu, yapvo ngamwambeni ka amdjo ndja harumwa babavu. Ridje, rikentsi, rihadisi, rangalie muhimu yaheze ndrongoo ya lazimu rikeni izo, ridje ritiye harumwa le kanga lahe meza. Yapvo, lazima ritsahe wananyasi warisaidiye, wanambao communauté internationale. Randisi hazi iyo, Mwenyezi Mungu adjaaliya, juzi tsende Farantsa, napvo Maître Larifandi hanshitaki. Hanshitaki, baratika mharata bana daka bara. Kidogo kidogo. Kasende, Macron hande, ngeri hadisi ni kabanja giri. Bon, bref. Ende yapvo rione nao Macron hakubali, ukaya yeye nami ndo djo présider conférence, ngedjo fanywa Paris. Ngarishukuru Mwenyezi Mungu. Rishilana karifanye, raha mahanu weja isa. Apvo ngarindao ye agenda he rishilane, yetu ya nime karifanye. Yapvo ngapvo hazi ifanywao na wanu ma techniciens wahatru, watsanganyana na PNUD, watsanganyana ndo FDO wasaidiye. Hadi rifanye plan maendeleo iyo. Idjo kaubali arende raoniswa wandru wa Farantsa. Zini djo tsahao, harumwa ze ndzia, harumwa port, harumwa aéroport, harumwa ledima, harumwa ulozi, hata ridjo kaudja legwa shika Mwenyezi Mungu. E hazi yo ndja ndziani. Nendao. Rilo ha juzi, emisafara rifanyao, ngarelezao wandru pia, wananyasi wa ntsi, wananyasi, hau nde kade makubwa manyi ya mapesa, hau kado muzima. Haini wala rahenda, ngarwambia alhamdulillah. Haini warambia ngwakubaliu, kagarudjo djarikiabo na sina. Nge kwezi, na kutoze Fatiha. Mwenyezi Mungu adjaanlie rishinde, e hazi yo rifanye, rishinde tsena ripvehe. Mwenyezi Mungu adjaanlie, rishinde riunde ze ntsida, za uka leo ni émergence ndo Tanzania, rihentsi ze nguzo zahayo, ila mtsu za pvanu ya zakaza ni ende kuza. Arizo kaenda Marikani. Sha ngapvo taabu tsena mtsudjuwa. Tosha hanshitaki Marikani. Nonde kakodo kiri bo Msaidié na mtole le plainte iyo. Sha mtole hanshitaki Marikani. Sha bo mdjo henda mdjo fanya. Ni amini mi. Hari amini mkutsi msofu. Renda iho hazi ndiyo. Doka iho ngarendao, na doka na iho ngangaliye. Eze daula piya zidoka yapvo. Emakunga yo piya ngwadoka yapvo, hata bakundali, waono juzi wakubali, kandona na iho, wadjuwa bali nguzi. Bunge kwezi watukufu, narivurane, sha narisaze pvahandzaniya. Kwezi watukufu, omvurano no kaze pvahanu. Barifanye ze voti zinu. Mhadalwa hau mdjihadaya. Ula voti za mbabo, wala hivyo. Mwana mtiro hati mbetija. Wasangu wadawa, eza djiri. Eza djiri. Yapvo kwezi watukufu wa Komori, re mafundi wa dini, wandomila nasi kairi mrelezane, kahewe na rikaze pvanu. Be ntsi inu, inu yahatru. Edhwamana yahatru, karitsu mlango itso nayo. Iza romba mtu kamwa bentsi. Doka, rifanye ndrongo, zonga harumwa tarehi, Mungu yadjaaliye mlavu mbulwa ndo kamwa bentsi. Ngapvo niromba Mungu, itangazwa Fatiha. Ba, mongozi haka pvanu. Hamba kaza fanya hazi, haroha mwoneza je. Wandru wakaone ba paki, paipu. Akaudjiwa ba hawa. Wanu piya kaba tsabu kuna paipu. Halafu hangu, ayi, maskini, maskini, maskini. Ni mtru anda mtru maskini, yekati, na mula. Yekati fumu na mtele Fatiha. Sha mwandzo ze mbo unu, zionehe, zike mfano harumwa wana hatru wadjao, eka Mngu apvendze, ikesi wandru ushindani washawiri. Rikentsi ndani riwashawiri, warende wana wandelee. Tsizamba pvanu kwezi watukufu, enema Mwenyezi Mungu arinika ndo Usilamu, yapvo ngasina ndrongo mbili za uhundra, ngasina dunia na akhira. Apvo rishinde makafiri. Uke, narishukuru Mwenyezi Mungu, rihundre zo mbili eka Mngu apvendze. Hawe ka kartunda inu sha iyo, mla sirati. Ayo mla sirati. Yo mla sirati. Hakika mla siliho, yo mkadi, yo hata réseaux sociaux ke fonctionne. Amna beka mla ka wana réseaux sociaux, kulo kaburini. Réseaux sociaux na Facebook ke kili. Sha iho imana, ke lazimu yatwe Fatiha yambeshe mze wahahe. Yambeshe mze wahahe. Eke Fatiha ende mtoshe mze, ngedjo huredjei. Ade barika ngosome Fatiha, pvala kwa hulo fadhila wewe. Amtimizi kwezi watukufu. Kana mze wangu, mndru wa Shadhuli, mndru wa Kadiri. Ridja, rikaule madaira. Wakamvua ngandja kwambeza wiyani. Nifanye daira ho msikini. Wotasi, risala subu ya marendera twe Fatiha, arba ula Sheikh. Rende baada rizinga rikabula batsi deli. Bana muhime mba use kibla. Pvanu woyi, kweli haka Sheikh, sha kamtsudjuwa. Ede uhuta je Fatiha yenu. Basi ke Fatiha yende mtosha be mdjo uhundra. Sha mndru asifikiri kari wayi ndo kautola mndru Fatiha. Mndru ya hafa, eka tola mndru Fatiha. Walo na mudo mtula uze Fatiha. Zo nde ze dua romba uka Mwenyezi Mungu apvendze. Luka entsi inu, imara trahundra, rishinde rinike wana hatru, wana yesha mdjo kama apvendze. Wadjale wa washinde wafanye zaidi, ze neema zinu zibaki, zimfaile una maudu kama apvendze. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Isipepeza. Unaji Komori pia. Ye daula iwenywa. Wasi wa Komoro danu ndzima. Wasi wa Komoro ni ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarilia, Mola nde yarisaidia. Narikeni ya ndzima.